Moi drodzy, taka piękna pogoda, że stwierdziłem, że trzeba wyjść z domu i idę tak daleko, że powiedziałbym wam, że nie wiem gdzie jestem, ale tak po prawdzie to wiem gdzie jestem. W oddali widać już dzikie ostępy i pierwsze miejsce, gdzie jest cywilizacja, czyli Radzionków. Witam was, moi drodzy, w pięknych okolicznościach przyrody. Jest tutaj ze mną dzisiaj Dawid i byliśmy na najlepszej kulturalnej imprezie na Górnym Śląsku, czyli Odpuśćcie w Radzionkowie, i nabyliśmy takiego sobie pieska. Zaprezentuj, Dawidzie, jego funkcję. Funkcja taka, funkcja obronna, jest tutaj dźwiękowy Alarm. Sygnał dźwiękowy, Tak. jest kokardka czerwona, oczy świecące, jeden wąs, a nie, to nie był wąs. Moi drodzy, może zaprezentuję tutaj. Tak. No, moi drodzy, jak żywy. Szczerze mówiąc, nawet wolałbym takiego jak prawdziwego. A ty, Dawid? Ja się popłakał. No, także zróbmy z nim coś interesującego. Postanowiliśmy, moi drodzy, na piesku tutaj zamontować taki mały, sympatyczny prezent. No, myślę, że uda nam się go troszkę rozerwać. Nie odpalę go, bo będzie ty. Już się boję. Ciekawe. Nie działa. Nie działa. Kurwa, myślę... Czekaj. Działa. Jeździ. Kręci się. To się nazywa, moi drodzy, Orion chyba. Niech tak będzie. Orion. Niklaus, kameruj, bo będzie akcja. Ale to jest podobno fontanna. To jest bezwystrzałowe, ale ja już nie wiem, ja jej nie ufam. Kurwa. Dobra. Fajna fontanna, nie?